Se fue para allá. Cuidado con los cables, no tenga cuidado con los cables. No, pues ahorita empezó a ir a tronar, por eso. ¿Qué, güey? No, están tronando los cables ya por allá. Puede explotar algo. Sí, ya. Puede explotar algo. Los vidrios de los departamentos ya han de haber explotado. ¿Cómo salió el estacionario? ¿Ya explotó uno? Sí, empezó a salir un chingo de fuego. Vámonos, Leonardo. ¿Qué tal? Mira, no, chico. Sí, vuela, a ver. Voy. Cayó un puente, ¿sí o no, carnal? Los que están echando Están a tocar a chingo. Le quitaron la lona, van a quitar la lona. Sí, pues sí, si no se prende, se sigue. Tardaron un putero. No, pues nada más que le corten un pedacito. No, los hilos de acá. Sí. Es que con el agua se sube más, ¿no? ¿Cuál están echando agua, me? Dice, ese es humo. No, cubetada. El ojitos grabando, güey.